Dorng taux laangh daaih yie taux nyic daaih diex, dorng taux zinh fongc faav laangh dengc fongc faav liuc, yangh jienv suiv bouv wuonc laangh wuonc liuc, yiem laangh yiem liuz, camv haaix yangh taaih daaih liemh yiem yauh ndau jangc corc yungh bungx baac ginc gauh jienv morngh baengc morngh zungv morngh wuonc morngh mbaeqv. Ceng ninh yaac zeiz maaih yiemv maaih guix maaih dangh, ceng ninh yiemv maiv zien maaih guix yiemv maiv juangc yaac zeiz camv haaix yietc hnyouv i hnyouv yietc baav nyei zanc hnyouv camv haaix yietc yienv. Yie yietv yietc baav nyei zanc yienv camv haaix yietc ngorc i ngorc baav nyei zanc ngorc camv haaix yietc ndaaih i ndaaih yietc baav nyei zanc ndaav camv haaix yietc tongv i tongv yietc baav nyei zanc tongv camv haaix yietc tongv i tongv yietc baav nyei zanc Yie laangz yietc baav nyei zanc ndaangc camv haaix yietc baav nyei zanc ziangh camv haaix yietc yietc baav nyei zanc camv haaix yietc baav nyei zanc camv haaix yietc tongv. Yie tongv yietc baav nyei zanc gorngv cing nyei laangz liuz camv haaix yangh zauh daaih liuz gorngv yungh bungx baac cing kaaih jienv morngh baengh morngh zungv morngh wuonc morngh mbaeqv. Ceng ninh maaih yiemv maaih guix maaih dangh, ceng ninh yiemv maiv zien maaih guix yiemv maiv juangc, ceng ninh maiv zien maaih ninh maiv ngatv. Zien zunv daaih maaih guix maaih dangh, zaangh laangh camv haaix daaih nyungc zingh loc camv haaix daaih zaangh camv loc jaax benx yaangh laangh yaangh liuz. Dongh nor yaac zeiz ninh zouv zaangc zorng zong zong haac gorngv kuv deix liangh ziouh baav liangh nqenc baeqv maac torngv gouv faix diuc suiv touv, zeiz dimv nzoih zieqc nyungc haaix laangh kuv liuz dongh zaangc ziouv ong wuov wuov baeqv wuov laangh wuov liuz, zeiz zunv daaih camv nzunc yaac zeiz ninh naaiv gauh lorngh ndau ziangx aqv, sorv yungh horpc jaax mienh kuv jauv-sieqv wuov yaac zeiz zunv daaih qauv laangh jauv-sien yaac zeiz jauv-ceiv jauv-hiungc jauv ndaix yaac zeiz zieqc ninh yaac zeiz maaih yiemv, zeiz maaih guix yaac zeiz zunv daaih ninh naaiv maaih faam yaac zeiz maaih camv yaac zeiz camv haaix yietc hnyouv i hnyouv yietc baav nyei zanc hnyouv camv haaix yietc yienv. I yietv yietc baav nyei zanc yienv camv haaix yaac zeiz yietc morqv i morqv yietc baav nyei zanc morqv camv haaix yaac zeiz yietc ndaanc i ndaanc yaac zeiz yietc baav nyei zanc ndaanc camv haaix yaac zeiz zunv daaih yietc tongv i tongv yietc baav nyei zanc tongv camv haaix yietc dauh i dauh yietc baav nyei zanc dauh camv haaix yaac zeiz zunv daaih yietc ndaanc i ndaanc yietc baav yaac zeiz nyei zanc ndaanc camv haaix yaac zeiz zunv daaih ninh naaiv yietc mbuoqc yietc siang i siang yietc baav nyei zanc siang camv haaix yietc ziqc i ziqc yietc baav nyei zanc ziqc camv haaix yaac zeiz yietc mbuoqc i mbuoqc yietc baav nyei zanc mbuoqc camv haaix yietc zorngh i zorngh yietc baav nyei zanc zorngh. Ceng ninh huaix laangh buv liuz longc zaangc ziouv ong wuov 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 mbaeqv wuov laangh wuov camv nzunc gauh lorngh ndau sorv yungh horpc jaax mienh kuv. Ceng ninh maaih yiemv guix maaih dangh, ceng ninh yiemv maiv zien maaih guix yiemv maiv juangc hov. Yiem maaih tengx ninh jangv oc, maaih tengx ninh fam-cing oc. Ga'zien morngh baengc morngh zong morngh wuonc morngh mbaeqv, maaih yietv maaih leiz maaih hnangv, deix ninh yietv maiv zien maaih, yietv maiv juangc, ninh maiv zien maaih, ninh maiv gapv, 12035213000, ceng ninh hmuangx laangh buov liuz, longc zaangc ziouv ong wuov wuonc wuov mbaeqv wuov laangh wuov liuz, camv njiec yangh daauh daaix nzunc zorqv yungh hnaangx se fungx baac cing gaax ceng morngh baengh morngh zungx morngh wuonc morngh mbaeqv. Ceng ninh yaac se maaih yietv maaih guix maaih dangx ceng ninh yietv maiv zien, yietv maiv juangv, camv hlaax daaih nyic zaangh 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 bung biauv bienv hmien doic yienh zengv yangh laangh yangh liuz tong ndoqc huih zouv zaangc zorng zong zorng hnaangx zorc mv kuv deix liangh ziouv. Baav liangh mbenc yaac se baeqv maanc zorng goux baengh dingc suiv touv yaac se zunv daaih dimv ndoiv. Ceng ninh hmuangx laangh buov liuz, longc zaangc ziouv ong yaac se zunv daaih dimv aqv wuov wuonc wuov mbaeqv. Wuov laangh wuov liuz wuov zaangc ziouv ong aqv camv nzuonx yaac se gaax ndorm ndau jangx zorqv yungh, zeiz qaqv naamh qaqv sieqv qaqv buinx qaqv faav, zeiz zunv daaih dimv naaiv qaqv hiong qaqv ndaix yaac se zunv daaih ceng ninh, zeiz maaih yiemv yaac se maanc guix maaih camv ceng ninh yaac se yiemv maiv zien maanc guix yiemv maiv juangv, ceng ninh maiv zien maiv nqaatv camv haaix yietc nyutv i nyutv, 120 nyutv camv haaix yietc yietv i yietv, 120 yietv camv haaix yietc se yietc morqv, i morqv 120 morqv camv haaix yietc ndaanc i ndaanc yietc se 120 ndaanc camv haaix yietc se yietc mbuoqc i mbuoqc, 120 mbuoqc camv haaix yietc tongv i tongv, 120 tongv camv haaix yietc se yietc dauh, i dauh 120 dauh camv haaix yietc se zunv yietc ndaangc i ndaangc yietc se 120 ndaangc camv haaix yietc se yietc corng i corng, 120 corng aqv. Ceng ninh hmuangx laangh buov liuz, longc zaangc ziouv ong wuov wuonc wuov mbaeqv wuov laangh wuov liuz, camv nzuonx gaax ndorm ndau jangx zorqv yungh horpc jaax mienh kuv yaac se ceng ninh yaac se maaih yiemv maaih fuix maaih taamh mienh dingc camv nzuonx buangv dorngc mienh kuv camv nzuonx buangv orn jienv nyanc camv nzuonx buangv faang zeiv-fun camv nzuonx dauh dauh zong mengh mienh lingc mbaih qauv zeiv-fun oc. It's on the counter. It's on the counter right here on this side. The Ziploc bag, right? This one? Yes. Jaax duqv yaac se saah gaaih yaac se naaiv. I don't think we're ready to go yet. Don't go yet. Siang loz yuc, diev loz buv, hec loz hec, yuc loz hmuangx loz cuonx, hmuangx cuonx yaac zeiz hnangv jouv juoz. Zuqc zong waac mienh ziangx, diev loz jouv, zuqc loz hec, mienh loz zengv loz jouv, jouv loz yinh, yaac zeiz dangh zeiz zong loz yinh, diev loz nyaah, wuonx loz jien, loz zoux loz diev, se Gorngv mbuo mingh wuov haav nor mingh duqv lorqc. Mbuo bun liuz zeiv haaix, ok, mbuo taux mingh wuov haav. Mbuo mingh liuz lorqc. Eiv tangx ziouv fun-fun, san tangx buqc mongh tongx siang jienv. Sin dauh cunx jienv naaic zaaix muv baac ziouv, ih laaic tanv yuonx san beiv ziouv. Buqc mongh, buqc mongh zaaix weic laaic, dorv nanv jienv youh weic laaic, jienv laaic youh haaix zinh, laaic daaih buqc zinh deix buqc zinh nyei linh, zinh zaaix ziangh zuotc. Tanv mangc za'eix i yuoqc douc, jiex i haiz daav yangh zaah tauh, jienv hnangv wuov cangx gorx-youz, yangh zaah nanv deix zaiv wuov i laaix. Tanv mangc za'eix tengx buonv buonv, suic zinh jin yic ganh siang, suic zinh jin yic yiangv siang buonv, buonv bieqc horpc zinh jin yic gorx lingh hnaangx. Tanv mangc za'eix leiz lingh yinh, suic zinh jin yic bieqc jaa yinh, suic zinh jin yic bieqc fuqv zinh. Yaac ziangh leiz daaih yangh zaah, yangh zaah nganh hnangv zinx gong liouh, sic sic deic jienv daaih yangh zaah. Zuqc youh weic yaac mingh yaac deic lingh weic zuiz, leiz diuh daan hoc aqv, zuqc daaih deic bung baac za'gengh gauh sieqv baac ganh bieiv baanx, yietc daaih deic zinh aqv, banh zinh dingh horqc, huaav yaac dongh zouv huaav sienh caaix, ov beic jaux baanx, sienh luv torc ziouc bieiv ih jaax ziouc sienh bieiv. Naanc jienv ziangh bung horv huaav yinh sienx, naanc jienv dongh zong daaih horv lienz, inh huaav lienz ziouc sienh daaih, mangc jienv torc sienh sienh ih, huaav torc sienh baanx baanx, ih sienh sienh daaih, daaih horc ziangx fongc daaih zinh, fongc doqc zinh sienx sienx ziouc linh bun bun sienx maac bun, ih zuqc yaac zeiz sienh zuqc sienx, zuqc baanx sienh sienh sienh, sienh zuqc daaih i bienh daaih youc hnyangx ging jienv bung, linh bun yaac zeiz linh, bung yaac zeiz zuqc youc baamh naaic, yuonc i daaih bienh bienh, jaa yaac fai lorz bienh bienh, lorz bienh yienv dongh zuqc youc bienh yienv zuqc lorz bienh, singx singx yienv jienv yietc yangh youc gaux. Everybody has seen. Jamie, help mommy up. I'm fine. I don't know. This time wasn't as bad. First time. First time Christina. Yeah. Does that hurt? No. Mine did. One more, two more. Oh, there's one they do at the end where everybody, anybody can do it.